altura y de la izquierda también hay corubes, también hay cipreses, pero no son árboles jóvenes, son árboles añosos. Observa la corteza del árbol que está soltando la corteza. Fíjate, tiene la corteza suave, lisa ese árbol. No, arrugada. Arrugada y retorcida la corteza. Crecen así porque están creciendo sobre un suelo rocoso, negro. Así de sencillo, ¿de dónde salió semejante cantidad de lava? No van a descubrir el paisaje. Es el procesamiento volcánico puro, permiso, negro.